na dreathaireacha. Bhí sin an fádó, fearr bocht agus beanhacht, agus bhí trúr clanne acu. Ní rá aon slí bheith acu, ach a fearr a gobert a maileann. Tháinig a fearr seo isteach lá ag beanna tí agus tíir sé chuich cén slí bheith a bhí acu. Dúirt sé leis nach ra slí bich acu, ach gach síorthóid sé sa lá é a chatha san oíche. Bhí ceann gon chlann nar chiúil a díú, is ná lábhar a díú, agus dúirt a fearr leis an sin, á gcuisid sin chlann go dhí, go méid dís sefir sách an ad a warthadís. Ó, go tíon chuoin an sin a dúirt sis. Go tíon chomhrófa bheith fáil bháis leis an ocras a dúirt sé. Thug siad til an sin dín an bailíofa, agus nuair a tháinig a fearr a bhailí san oíche, dinne sin scéalthó. Go tíon chuoin dhéanach muid an bailíof a dúirt Phartraí. Go tíon chomhrófa héin agus chuún héin a dúir si bheith fáil bháis leis an ocras. Thug sé iirecht an sin tuairte isteach, agus dúirt sí leis iad a chur amach sa scibol. Bhíonn sin a mhaig, agus tinnitheoirt dó san oíche. Bhí go mhaich más go mhaiche, chuir mhac iad. Bhí dar is sa scibol an sin a trúr acu, agus a tíon á lábhair éon ocail roimhe sin, dúirt sé lof éirí mach as sin, go mbeadh a scibol an a hinnaí go gairid.